الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. ХӀара вай зуда ялорца долуш долчу низамах доцца билгалдаьккхина ду вай Европехь, евро лелаш долчу меттехь, тӀаккха нахана хӀара билгалдаьлла хилчи, доцца низам хӀоттийна хилчи, дика хир дара аьлла, массеран а дехарш цийний вай доцца билгалдоккхуш ду хӀара. ХӀара низам а вай цхьа масане хуьла, хӀара низам тӀехь со чекхвалур вац, хӀокху низаман со реза вац бохуш волчунна ваджиб дина тӀедожуш хӀума дац хӀара. Вай шахьар чохь а, адам дукха долчу меттехь а, нахана юкъахь лелаш долуш долу хӀума, и нахана юкъахь а нехан ма-хиллара дийр ду-кх ас аьлла, тӀетовжа а, цунна тӀетовжийла а хир йолуш, тӀаккха и зуда ялош, йоӀ йогӀуьйтуш болчарна а, хӀара мах беш болчеран низам тӀетовжа аьтта ду-кх аьлла, уьш шайна царна а аттавалийна а. ТӀаккха нагахь санна йоӀ йогӀуьйтуш, зуда ялош болчарна юкъахь а цхьа къовсам баьлчи а, вай хийлаза а нислуш ду-кх, масала, цхьаболчара дукха доьху, вукхеран и я дала ца лаьа царна, я дала аьтту бац церан. Иза цундела цхьана тӀетовжийла хилчи, аьтта ду вайн и низам хилчи, доцца яздина низам хилчи, кхидӀа дерг а кегий хӀумаш, даккхий хӀумаш, тӀаккха шаьш хӀара керла дахар хӀоттучу хенахь оцу низам тӀетовжа шайн меттиг болуш, шайн тӀаккха цхьана харш хир, цхьа харш хир ду церан, тӀаккха цхьа низам хир ду церан. ТӀаккха церан дегнаш паргӀат хир ду, иншааллахӀ. Кхин а вай билгалдаккха лаьаш дерг а, кехат доцуш, аьтту боцуш, иштта а нисло. Цаьрга вай боху, хӀокху низаман тӀехь а кӀезиг даларх а вай хӀумма а ца боху. ТӀаккха и шайна юкъахь а дерзо йиш йолуш ду иза, цхьа халонаш а ца еш. ХӀунда аьлча вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, зуда ялор атта дина, зуда йитар хала дина. Зуда ялор атта дина, зуда йитар хала дина. Зуда ялор атта бохуш дерг хӀун ду? Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна: «خير النكاح أيسره». И никахь аша беш болуш болу мах, иза дика ду, атта бинарг бу боху. Цхьа дукха мах боцуш. ТӀаккха элчано, Делан салам хуьлда цунна, йитар ца магадар муха аьлла: «أبغض الحلال إلى الله الطلاق». Дела оьгӀазвоьдуш, Далла ца дезаш, хьанал дина хӀума ду зуда йитар боху. Цундела тӀаккха вай юкъара сацам бина бу, юкъара бина сацам а кху аренца дуьххьара кертара ара йолуш ерг, цуьнан 2000 урдо хӀоттийна, шолгӀа, кхозлагӀа кертара ара йолуш ерг, цуьнан 1000 мах хӀоттийна, 1000 евро урдо хӀоттийна. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долуш Къуръан чохь боху вайга, иза фарз хиларца билгалдоккхуш ду: «وآتوا النساء صدقاتهن نحلة». Аша лойла зударшна садукъат бохуш дерг, махӀар, иза урдо ду. نحلة бохуш дерг فريضة, نحلة и فريضة, чӀагӀдина ду вайна и фарз дина. ТӀаккха иза и совгӀат ду, цунна оцу йоӀана беш совгӀата, цунна беш там бу и. Цунна томан олуш ду-кх вай иза, цуьнан совгӀат ду и. Цундела вай иза дукха доккху, кӀезиг ду бохуш болчара массо а Массеран а масийтта денош, кӀирнашкахь, масех бутт дӀабели, цунах шиъ-кхоъ бутт дӀабели, кхуза хӀора дуьйцуш, дистхуьлуш, сих ца луш дин низам ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха чекхъяьнгахь кӀезиг охьадоьшур ду вай, Европехь бехаш болуш болу вай нах, мухӀажиринаш. Церан юкъахь дина долуш долу низам а хьалхарниг дуьххьара кертара ара йолуш ерг урдо, цуьнан 2000 ду. ШолгӀа ара йолуш ерг цуьнан барам а иза 1000. Зуда ара йоккхуш луш дерг а иза 300 евро ду. Нагахь санна хӀинца зуда яло боьлхуш болуш болу нах а, церан замой, колонна эр ду вай, замой, иза пхиъ машина совнах ца хилар, хӀунда аьлча и машенаш вай эцна дӀабахчий, хийлаза цхьа зулам, сингаттам ца болуш, цхьа сингаттам ца беш, ца боьрзу уьш. Пхи машен вай кхин совнах йиг, вай царех жоп ца ло, иштта билгалдоккхуш ду. ТӀаккха совгӀаташ бохуш дерг а, иштта дукха тӀех ца дилийта, и совгӀаташ а вай, иза йоӀ йогӀуьйтуш болчеран, ялош болчеран, цара шайн хьоле хьаьжжина, шайн тароне хьаьжжина, дукха тӀех ца дуьйлуша, шайн ницкъ ца бан, и совнах долуш долу хӀуманаш ца леладар. Оцу йоӀа шен коч-мачий, и шен хӀума, цхьа шен иза хуьлийла иза, юха кӀант болчу, кӀентан агӀорахь болчаьрца дӀабоьлхуш, цаьрга кхин совнах хӀуманаш ца леладайта, кху аренца ду, цӀийнах-цӀарах долу лелаш ду. Уьш дӀатарбалар вайна аьтта ду-кх, уьш вайна доккха совгӀат ду-кх, уьш дӀатарбелча. Оцу тӀехь накъосталла вай хила, цхьа совнах хӀуманаш ца лелош, эзарнашкахь вай охьа ца дихка, цунна, царна, вай и совнах духкуш дерг а оцу йоӀ кӀантана дитташ гӀоли ду-кх вайна, иншааллахӀ. Нагахь санна кху аренца-м Делан къинхетамца тӀаьхьарчу хенахь зуда ядер бохуш долу хӀуманаш-м кӀезиг ду. Да, и нагахь санна зуда ядина хӀума хилахь, йоӀ ден-ненан гехна а йоцуш ядина хӀума хилахь, цунна 5000 гӀуда, качество компенсации эр ду вай, 5000 евро гӀуда тухур ду. ТӀаккха хӀара низам а, иншааллахӀ, Делан пурбанца вай массаьрга а яздина, иштта аьзца а дӀадовзийтархьама дин низам ду, иншааллахӀ, дӀакхайкхорхьама яздина ду. Оцу веза сийлахь волуш Дала ша вай цхьаьна хеташ болуш болу доьзалш а, Адам, Хьаван санна юкъахь, Мухьаммадин, Хадижатан санна юкъахь дегнаш цхьаъ долуш, ойланаш цхьаъ йолуш, хьанал рицкъ долуш, беркате доьзал болуш, дех иманехь дахар хуьлийтийла церан веза волу Дала ша. АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.